Gabsan, Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Digdi sa DCGB. Hala. Sige, Diyos marhay na aldaw sa tuya gabos, Lunes ngunyan. Ang pagtaominin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, urog na po duman sa nagdiretsong mag-antabay, lalong-lalo na sa programang Tingog kan Banwaan. Ecstasy. Especialmente dyan sa Sentro kan Legazpi, Albay District asin Daraga. Sain man na lugar digdi po sa probinsya ning Albay, imaging sa laog kan Kabikolan, lalong-lalo naman dyan sa Catanduanes. Anuman an sa tuyang kasiributan, dapat an mahal na amang Diyos an permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. Special mention ta an pag-iribata sa news team, an sa kuyang kasabay-sabay dyan sa field, si kumpadreng Jomar Bien. Dyan tabi sa Premier Distrito kan Albay an sa iyang destino. Kaya pipay si tabi sa gabos na mga taga Premier Distrito kan Albay. Birthday ngunyan ni kumpadreng Jomar Bien. An sa muyang koresponsal dyan. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí. Tingog kan Banwaan na po ini, nag-iimbitar na mag-iriba-iba man kita sagkod 10:30. Katuwang ta dyan ang news team sa panginot ni Chief Jimmy, ang sa kuyang kumpadre dyan nakadestino sa Tercer Distrito. Ecstasy. Si kumpareng Alar Mario, digdiman sa Segundo Distrito, katabang si Joshua asin si Karen Nicole Ala. Siyempre, kasubago na banggita na si Pading Jomar Bien, the birthday celebrator sa First District ng Albay. Sa Manibela si Henry M. Henry Mataan sa muyang mata sa kalsada. Mantang sa Master Control, the big man himself, Chief Tech Ramir Tanay. Sa newsroom, ang nanginginot dyan nagsusuperbisar ang walang kapaguran. Sige lang ng sige. News Director Mardela with Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran. Katuwang dyan sa production si Madam Shia Leron. Sindaman Giraray ang bilog na tropa, kasabay si Jimos Barrios ang nagsusururat po. Iyan na nababasa nindong items sa samuyang social media platform ang DCGB News Online. Sa broadcast kang DCGB sa IT, Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. Check, check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ako tabi yon si Pio Fernandez kan Tingog kan Banwaan. Naglalaom na nagdiretso po so kadakol-dakol na nag-arantabay ka subago, and minaimbiktar kita na sabayan nindo kami sagkod 10:30. Yan. Yung pag-iribata dyan sa 106.9 WGB FM sa Tabaco, nadadangog kita dyan tabi sa Tabaco palan. Pati na sa bilog na Premier Distrito kan Albay, sa paagikan sister station mi dyan sa FM band, ang 106.9 WGB FM. Good morning sa Saindo. Sa panginot kan sa tuyang station manager dyan, Sir Dex Velez. Sa men and women po
kan 106.9 WGBFM. Happy birthday da tabi pading Jomar, sabi ni Ronald na Bunafus. Ronald Bunafus. Pag-iriba ta dyan sa 106.9 na WGBFM sa Tabaco. Happy birthday da tabi pading Jomar Bien. And si Jerome na Liarena, so para antabay taman dyan sa luwas. Good morning tabi ano. And birthday pala mo niya ni Bon Lumbaw. Nahiling mo naan si Bonso akikan sa tuyang amigo si Defonto Miles Lumbaw, si Langka o Lanks. Kumusta ka na dyan sa kahadean, sa kalangitan? Birthday pala mo niyan kanaki mo si Bon. Talaga naman Bon, happy birthday tabi sa imo. Sabi man niya ni Jerome na Liarena. Yan, di happy birthday po sa mga nag-arantabay an sa kuyang number. So gustong magpaabot man kan sa inda na reaksyones, 0942-670-1195. That's 0942-670-1195. And sa Globe 09660730-115. 09660730-115. Si Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Yan. Balik na siya digdi sa mainland, hali dyan sa Happy Island sa Vira, Catanduanes. Ang sa kuyang home province. Diyan kita nagdakula. Namundag kita duman sa Karamuran. Sayang Sir Jason, ang naabot mo sa naso sa muya dyan na estada sa Marawi Street sa Eastern Cavinitan sa Virac. Pero sa kuya talagang namundagan yung ancestral home ko dyan sa Karamuran. Dai mo naabot ade, harayo ito. Harayo ito, nabungkal, sububungka ito kan bagyong Pepito. Ikaw pa nga ni nabibisita sa agkod mo niyan. So, harong tadya na namundagan sa Karamuran. Sir Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Jason Gomez Puyo II. Sa tuyang amigo. Welcome back sa mainland. And ang sa tuya po na kwanman, pakikiduma may tabi palan sa Familia Rempilio. Sa nabaya na familia ni Doc Nuts Rempilio, ang sa tuyang Provincial Health Officer kan Albay. Na maaram na po baga si Doc Nuts na Rempilio ka nakaaging mga oras. Haloy taman yan na kapartner digdi sa DCGB. Kung igwanin mga kasiributan ka ito, panahon ni now Congressman, then Governor Joey Sarte Salceda, siya ang Provincial Health Officer na nagtutukaw. In fact, sa iyan item, sa iyan nakakuan mo niyan. Igwa lang ning diit na reassignment na nangyari dyan sa structure kan PHO. Ngunyan, may pigmamati-mati man talaga si Doc Nuts and yan na, nagpahingalo na tabi. Kinuanakan sa tuyang mal na kagurangnan. Kaya, condolence tabi sa familia. And rest well tabi, amigo Doc Nuts Rempilio. Nakakasarabay tayang kaito sa humanitarian missions. I was once part kan Albay team, although on a limited basis so pagpadarabaga, depende man sa availability kan oras niya to, nakakasabay tayan si Doc Nuts Rempilio. Tigo ka itong pinagbilog na team, yung Team Albay. Si now Congressman Joey and comebacking Governor Joey Sarte Salceda. Kung saan ang igwanin efekto, ano man na klaseng kalamidad, minapadaraan dumaning team si Congressman Joey kan siya pa ang gobernador. Bilog iya na team kompleto. Pareho ka ito bagang si ipinadara dyan sa Catanduanes, yung tayo Team Albay Youth Organization.
Iyon so ginamit na ni Kong Joey congressman baga siya ngunyan kan 2nd district, intact iyan na grupo so youth, iyan ang pinadaradungan sa Catanduanes during the aftermath kan super typhoon Pepito. Now, kan si Congressman Joey yaon sa Kapitolyo, Team Albay ang binilog niya, kumpletuan. Igwaning psychosocial care, igwang sa water, search and rescue, yung wasar, igwaning sa engineering, igwaning sa medical, gabos tabi, pati kusinero kasabay dyan. Pag minapasiriring tabi yan sa lugar na tinamaanin kalamidad, anumang klaseng kalamidad, minarespondean, dara ang kayang resources kan Albay. Both manpower, physical and logistical assets. Maging sa bulong, medisina, doktor, and doknats, iyan ang saro sa namamayo kan humanitarian mission kay ito. So, several from Northern Luzon, pababa sa Mindanao, nakasabay kita kay ito duman sa Bohol, rumdum nindo, dahil panindo ito yung naabot, Jerome, so great quake sa Bohol. Halos magnitude 8 na linog. Saro sa pinakahalangkaw ng intensity nin linog sa irarom kang Richter scale, sa irarom man kan Fibolks, klasifikasyon kan Fibolks, nakasabay kita duman. Doc Nats Rimpilyo ang nagtitimon sa muya kay ito. Pinadara kami kan Kapitolyo, Team Albay, ako sunahugot man digdita si Director Edwin, so talagang kasabay duman, nahugot kita, nakasabay kita duman. Bago kaya itong klaseng kalamidad, linog na, bakong bago, kundi ang linog na igwat bagan, pero ito talagang so epektong todo, yung magnitude 8 ito siguro 7.8 yata yun. Gudbuan mga, ang tinampo duman, yan ang tinampo bagan, hiling ta straight yan, patag, paminsan may palusog, patukad nga. Nagsabatan pa siring, gari balod na siring. Gari mayon na nagsabatan ang tinampo, tapos ang mga batak, yan palaba. Pag sirip mo, hiling mo na so dila kan impyerno. Nagbaratak, tulay, garaba, ang mga harong baragsak, edipisyo, taragilid. Gabos talagang kalamidad, it's a war zone. Kumbaga, yan, si Doc Nats Rimpil yung kasarabay-sabay miduman kay ito. Dasara Dr. Cedric Daep. Yan, pamahaw pangudto pamanggi mo duman, linog. Nag-assister duman, pati engineering. Yan, Doc Nats Rimpil is the name. Kaya, Doc Nats, tabi, anytime na minaarapod bang kami duman kay ito kay Doc Nats, igwaning concerns digdi sa DCGB as Provincial Health Officer kan Albay, automatic. Yaonan, minaresponde si Doc Nats Rempilyo. Ngunyan po, na mahingalo na si Doc Nats, kaya condolence tabi sa familia ni Doc Nats Rempilyo. Doc Nats, salamat sa serbisyo mo tabi sa komunidad asin sa pagiging amigo. Yan, that's Doc Nats Rempilyo. Rest in peace. Yan, tabi ano? Sa tuyang mga amigo. Okay. Nako, Papa Mar and Dimar, tamang-tama ito. Good news muna tayo uli. Maray pa day ako nagkarga kan Sabado kay itong gasolina duman sa sakuyang karag-karag ng two-wheel drive. Marolbak so presyo kan petrolyo tabi. Mga paraan tabay. Ang marolbak so presyo kan petrolyo, ang diesel 80 centimos kada litro, ang gasolina 90 centimos man kada litro, and kerosina 1.40 ang rollback sa aga iyan tabi. Petsa 4 ta 3 ngunyan kan Marso, natural niya 3 ngunyan. Rollback kan presyo kan petrolyo 80 cents, diyan minakawat 80 cents and 90 cents. Ang sa gasolina 90 cents ang pababa per liter, and diesel 80 cents pababa man ang rollback. Kerosene turdakula 1.40. Yan na gas, may nagagamit pa man yung gas ade yan sa kusinilya, gawa pa man yung kusinilya.
Yan. Sabi ni Sir Jason Gomez, Puyo, puwerte da su sinalpungan paksiw na karneng karabaw, budalatik. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Sir Jason, diyan sa Virac. Igwa dyan yung paksiwa na ang karne karabaw, sampangkan Kapitolyo. Sus, Mariosep na sira. So, tamang-tama sa nabagaan alsum, Sir Jason, yan na karneng karabaw, paksiw, sus, nag-aaso-aso pa. Yan. Tapos, pagkabanggi ang pulutan mo, so, sinalpungan. Ayan na, libro kan karneng karabaw. Perten pakaluto kayan dyan. Migong King na Reginaldo, maray na aga tabi sa imo. Watching and listening siya. Migong King, thank you so much for being there, tabi. Sabi ni Migong King, rest in peace, Doc Nats Rempilio. Too young to die. He served the province all by so well as PHO, Provincial Health Officer. Day ko aram Migong King so cause of death. Pero ang tara mo ni Derek Edwin, nakabisita pa ini si Derek Edwin last week duman kay Doc Nats. Okay pa, so story ni nagkape-kape pa sinda. Pero sabi ni Derek Edwin, nakuha niya man informasyon, parang na ICU this later days, na ilaog sa intensive care unit sa sarong hospital, digdi po sa satuyang lugar. So, I don't know the cause of death ni Doc Nats, taaramon tatabi yan, and the details sa mga maabot na oras. Tabi, dyan sa tuyang amigo na namaaram na. O hapot tabi kung makaresibi yung senior citizen ng pension ngayong March. Igwa bagaan tabi. Igwa ning schedule na dapat na magka-receive doon sa indong mga beneficios financial sa mga senior citizens. Igwa nga ning backlogs ka ito baga. So last quarter ka nakaaging taon, day man paano na kumpleto yata ito, gabos-gabos so requisitos na papeles na susubitir, kaya naatraso, naafektaran so ibang mga lugares na nakakumpleto kan sa indang beneficios submitted on time, pero sa ibang munisipios day nakasumitir, kaya day man nakarelease tulo sa pondo. Pero ihahabol ito, may news release ba kaan nakaaging bulan, Enero yata nga na yun kan Enero pa, na ihahabol yan ngunya na first quarter. So backlogs baka sabay na nga ni gayud, so para man ngunyan sa primerong kabtangkan na taon 2025. Yan, di mahanap buhay mo na kita, taod-taod akul kitang mga pag-oro-restoryahan, samantalahon ta ini na i-enjoy ang sabor kan panahon na malipot digdi sa satuya. Sa Manila, you know why? Sa Manila ngunya nagsususpender na kan klase. Bako sa baha kundi uran, kundi sa init na. Lintik na buhay natin to. Sala tayo sa init, sala sa lamig. Sa Manila, nagsususpender na kan na mga eskwela. Asynchronous na, dahil ng face-to-face. Ay, pur dahil sa init, dahil nakitang padumanan. Kaya sa burong ta ini, nalipot na nasa sapar niya tuungon yan. Sa na, sa ibang lugar, yun na, nagpupuo na ang ragit nit kan init. Nagsususpender na kang klase sa Metro Manila. Yan, mabolta ang programa Oras Pilipinas, alas 9:27. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para
Yeah, yeah, check this out. Ismael always. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai, ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo an Pai, parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad. Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Syudad kan Ligaspi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Ligaspeño si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si JP Lee, handang magsilbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Eagle
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Grabe man ang namok digdi.
Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Nag-chat man si Madam Jocelyn Broqueza so agom ni Teng Broqueza kan PHO sabi ni Madam Jocelyn Broqueza, good morning po Sir Pio, condolence po sa pamilya ni Doc Nuts. Tama ka po sir, super buot ka ni Doc Nuts, the best po yan na Doc Nuts. Kaya nga kasubago pag iling ni agom sa FB niya, nahiling niya na gada na si Doc Nuts na paigbi si agom sir. Tapadabaon niya si agom ko. Yan. Ayun tabi Madam Jocelyn Broqueza. Ka-opisina kaya ini ni Teng Broqueza. Amo ni Teng Broqueza si Doc Nuts na Rempilio. Yan. Condolence sa pamilya ni Doc Nuts Rempilio. Rest well tabi. Doc Nuts in Heaven's Kingdom. May istorya kita dyan sa luwas aramon ta andara ni kumpadre ng Alarmario. Good morning kumpadre Al, please go ahead. Thank you so much, Padeng Pio. Good morning. Pig Papa siguro ng Onyan kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi ang mga billeting areas asin pasilidades para sa nagraraning palarong Bicol 2025 na Legazpi ang magiging host sa pangtulong simana kaining Marso. Sa komentaryo ni City Councilor Glenn Casulia, dapat pasiguruhon ng GAD ang mga billeting areas dahil sa eksperyensya talagang digdi nagkakaigwanin reklamo ang ibang mga bisita, ibang delegado, lalo na kung nakukulangan ng estimasyon sa mga pasilidades sa billeting areas. Katurugan, mga comfort room, supply ni na pagkaon na sinibapang mga basic na kaipuhan kan mga bisita halipa sa bilog na mga probinsya kan Bicol region. Sa kunyan ang sanggunian palungsod approve naman ang resolusyon na nag-autorizar sa alkalde kay Mayor Attorney Alfredo Pido Garvin Jr. na magpirmahan asin ang Bicol University sa memorandum of agreement para sa mga pasilidades na gagamiton kan mga atleta sa Bicol University compound. Kan sarong simana sa sesyon regular kasaguniang palunsod, inaprobara naman ang 16 million plus na budget para sa palarong Bicol kan City Government asin kan Department of Education Legazpi Division para sa indang preparasyon kaining palarong Bicol 2025 na nakatalaan gibuhon digdi sa Legazpi sa mga masunod na aldaw ngunyan na Marso. Yan tabi pa din ang informasyon pa giraray hali sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa City Hall. O di tama yan mananggad na eskosaron bako sa nakan city government imaging kan DepEd tabang iyan pati naman so Bicol University. Salamat sa Bicol University ipapagamit iyan na dakulaon na sports complex diyan. In fact, ang sports complex naan igwaning dakulaon man diyan na say o igwaning mahiwas man na influence kumbaga papel ang provincial government of Albay
dyan sa Bicol University Sports Complex, the premier university, state university sa Bicol. Tama yan na pasiguruho na kan city government. You know why? Anong dakulaon na sporting event ka ito digdi sa Legazpi? And anong taon ito? Tabi, parang dumadaw nindo ako na nasupgan kita ka ito por dahil sa puro palsok na supply nin kuryente. Plus itong kakulangan pa nin stable man na supply nin tubig, both potable maiinom, buda itong pangangaipo sa arual daw kan bisitas niya to sa biliteng centers. Ano yun, palarong pambansa ba or palarong Bicol din yun na yung Facebook was bombarded with negative impression por dahil sa kuryente? Ano ito? Nalilingaw. Is it palarong Bicol also na naghaharali na nga ni iso delegasyones, both the coaches, chaperones, officials, iyo pasuyaon sa laman kan Facebook. I don't know kung pambansa, pero yung pambansa was far ago. Bicol din siguro yun. Na talagang nasupgan kita kay ito. Because of the supply kang kuryente, buda ining tubig digdi sa siyudad nin Legazpi. So, may nag-text, nagtanong, tiba adramang lamang related, digdi sa tuyang pinag-istorya. Pambansa ba yung so pambansa, haloy na ito tabi. So pambansa ba ko ito? Very recent lang parang 2 or 3 years ago ba yun? Palaro po ng private schools, problema sa brownout and tubig su issue. Posted sa FB and TikTok. Tama. Sa Facebook buda sa TikTok, na-i-post pa yun. Tabi, they're making fun out of it. 2016 ba yun? Basta yan, tama. Palarang don't get me on the year and on the event. Basta, the sum total is napasukban kita. Now, sandali, one more text, tabi, ining si 401. Prisaa, yan, parang ganun. Yung Private Schools Athletic Association, Prisaa. Digdi man ginibok ito, the host was the city government of Legazpi. Yan, Prisaa. Last year yata yun, makasupog baga, parang arog ayan. Don't get me on the year and on the event, but the sum total of it is napasupgan yung Legazpi. With the advent kaining social media, nakabalangibog tulos sa bilog na kinaban, lalo na sa Pilipinas. Parang Prisaa yun. Now, kamo dyan nagsasabi na nagamit sana sa politika ining issue sa tubig, buda, kuryente. No. It's basic tabi. Basic na dapat ko na naatindiran. Kaya, ilingan nindo, ma-host kita digdingon yan. Tama po na pasiguruhon yan, palarong palarong Bicol. Pasiguruhon talaga, it's basic, kuryente, and tubig. Kaya narumduman ko, kaso nakaagibagang simana, sibut-sibut na sara Congressman Joey na Salceda. Groundbreaking kaitong nagkakapirang lugares na bubugtakan na kan substations, buda iba pang pasilidades pang electricity to improve the efficiency kan Albay Electric Cooperative. This is no politics in here sa satuyang pagkunyan, pagdiskutir. I'm just stating hard, cold facts na kaipuhanan ta ini. Manginginabang kita regardless of our individual political belief and inclinations. Iyan na pinag-inagurara na rakong Joey, kasarabay sa Congressman Salde, so sa iyang kaparte ni Congressman Joey, si Diday Nakubaga sa pagkabisi gobernador. Pag natapos po iyan,
gabos kita kaan manginginabang. Groundbreaking ceremony, an sabi kaan, that's the start, the signal kan pagkakaigwanin physical works. Bako ng papel, bako ng computation, bako ng theory about physical ng trabaho ang pagbugtak na dyan sa mga maabot na daw kan kaipuhanan na mga ekipahe, substation, gabus-gabus na tabi because pinagtabangan bagayan kan gobyerno kan chairman pa kan Committee on Appropriation si Saldico nahiling supasistema na pwede palang tumabang ang gobyerno lama sa mga kooperatiba ng kuryente, lalong-lalo na itong inagihan ng kalamidad na dai pa nakakabangon. Taang problema baga kan Aleco, saro sa mayor na problemang talagang dai na susolusyonan is yung financial aspect. Dai po nakakakua kung sain mahanap ning ready cold cash na i-infuse dadarahon ipapalis sa kaban kan Aleco na sa indang gagamiton para sa pagbakal ng panibagong transformers, pagbugtak ng panibagong substations, pagbugtak ng panibagong mga gabus-gabus, mga hagdanan ang nagagamiton, ekipahes, auto, linya, kable, transformer, substations. Kwarta ang problema kan Aleco kaidto. Taday talaga nakakatipon, taduman sa nangani, sa pambayad sa bulan-bulan na bibakal man na kuryente kan Aleco, sa WESM, sa IMAP, sa mga private na producers ng kuryente na pipatulay man ang kuryente diyan sa NGCP, pababa sa mga substation kan Aleco, subulan-bulan nindang kolekta sa konsumo ng kuryente, restante pangani, kulang pa perming negative. Kaya dai nakakabungkaras bagaan Aleco. Ngunyan, whether we like it or not, we have to understand na natabangan talaga man sa Aleco kan Kongreso, kan pinabubuan, kan Committee on Appropriation so Aleco halos kabangang bilyon de pesos igwa panganing masunod. Pinabubuan baga kan Committee on Appropriations ka ito. Naiyunaan mo niyan, ang gagamiton tanakabiding na igwa na ni naka-award na kontraktor na nai-award na sa kontraktor kaya na groundbreaking na po dyan. Kaya lang ini po tabi saro man napasabot sa mga paraan tabay niya to both sa AM band buda sa internet. Dahil nangangahulugan na next week o kaya next month o next year, okay na. It will take time pata siyempre trabaho physical bagayan tabi. Now, trabaho physical yan. But at least, yan na, pino na po. Physical na. Bakong plano, bakong mahalat pa sa ng mailihir ka or what kundi yaon na. Pino na po tabi ang aktual na rehabilitasyon. Both physical and financial. Kan Albay Electric Cooperative. You know why? Ang kunyan, ang kuryente, saro yan sa mayor na component kung paano mo ipapackage ang sarong lugar tanganing maging palatable iyan sa mga investor including ini bagang supig ehemplo ta ining palarong Bicol buda so prisa ka ito ining palarong Bicol nagapreparar kita pero so prisa ka ito anong relevance ka ang kuryente bakong ang kuryente sarong importanteng component tanganing madag ka mo o ma-encourage mo ang mga tao and investors as well na pumasiring dyan ta makukonbinser sila ta nagpasiring sila digdi igwaning stable na supply ng kuryente kay puhanan niyan kan mga investors sabi ni Congressman Joey totoo ba ka? Kay puhanan niyan kan mga investor paano ka mabugtakan sa imong negosyo paano ka mabugtakan sa imong faktorya kan opisina kung ang supply ng kuryente puro palsok tapos maaraman nila yung kooperatiba, yung service cooperative is negative. So, it's a negative factor naman duman sa mga would-be investors. Plus sa tourism. At dyan baga sa package ni Congressman Joey, sa tourism, yan baga, si Diday ko katandem niya sa iyang paglibot-libot. Ang tourism, i-package mo nin maray. Paano ka makaka-encourage nin tourism?
Baka ka makaka-encourage nin turistas kung ang pag-abot digdi puro palsok ang kuryente. O ibaga tabi, it is a magnet para po sa mga investors and the tourism as well. Kaya yan ang pinagsibot-sibutan ko niyan kong Joey. Pero ito so pinag-inagurara na ako niyan na substations nagigibuhan sa Kamalik, Igwa, and then Igwa pa. Pati sa transportasyon, kay puhananan, with the advent kaining Bicol International Airport, ang dangog nga ni, ang primerong magkakaigwa dyan in international flight is from Hong Kong. Iyan na naglalanding digdi sa tuyang mga eroplano, iyon na yan ang klasikang eroplanong pigagamit sa mga international na layog. A321 buda A320, Airbus 321 buda Airbus 320. Now, with the advent, kung dire-diretso naan ko niyang kan aleko, kan rehabilitasyon, steady ang supply ng kuryente, ang operasyon man kan mga airport, yaon dyan, garantisado. Tourists will be coming. Nagatandem sinda, nara Congressman Joey, sara diday nako. O, tabi, salado kan legislasyon, ang busy gobernador, yaon dyan, si Congressman Joey, sa pagiging chief executive. That's the package of it, tabi, kuryente. Saro sa major component po. Saro sa major attract, nakakamagnet kan sarong lugar. Kaya tamaan na asikasuhunin maray. Sana po, arin nga na ito so palarong Bicol, third week, mga 7 days yan, tabi. Kung sana kung naariglar na yan tulos-tulos, ang karahayan pati ka itong so pinabulos kan kwarta kan gobyerno na sobra sa kabangang bilyon de pesos, ingwa pa nga ning dagdag na pera ito, 700 or 600 pa ata yun, dai po nin bako itong utang kundi grant, bako itong utang, bako itong babayadan kang alay ko. Kaya dakulaon ang pasalamat kan Albay Electric Cooperative. Sa totoo lang, gabos kita individualmente and collectively makikinabang sa nangyaring iyan sa kahaluyan ng panahon, dekada, pigo para problema, gulping mga solusyon ang nagbuburotwa, ngaya co-op to co-op, nag-take over na sa San Miguel, iyo manggiraray bagatabi, because kwarta so kay puhanan. O ngunyan, pirang dekadang problema kan Albay, ang kuryente, kan ginamit so influensya, so poder, kan Committee on Appropriations, regardless of our political belief and inclinations, gabos kita ng hinabang tabi. Once na ma-rehabilitate na Albay Electric Cooperative. Saro lang pa rin sa component na problema ining sa financial aspect. Siyempre may problema technical, may problema administratibo sa Aleco. Pero ang pinakadakula, financial aspect. Yugon mo ang daing kunyan, daining kwartang makukuha. Paano, maski puro paano na sa nabaga. Bulan-bulan nakikihurong ka ito sa mga politiko, sa mga pigbabakalan kuryente, dahi mo na pagputulan ng kuryente, taday nakabayad sa Aleco. O ngunyan tabi, taigwa na nin pang rehabilitar so Aleco kan sa indang technical problem, financial problem, mare-rechannel na, so diit-diit nang nakukuang gains kan Aleco, gagamito na saan, nagkakapira pang pwedeng pang-improvement kung taanakan, pang-improve bako kung taanakan, di pag-improve kan sa indang serbisyo ng kuryente di Disalbay. No? Kaya including ining so pag-host niya to kang palarong Bicol, tama yan na pinag-ipiparar na kan City Government of Legazpi, pasiguro niya, pakihurunan man yung Aleco, garubaga sukuan, garubaga su eleksyon, na pag-eleksyon, sisiguro kan Aleco, walang brownout, sana walang brownout na mangyari, durante kan palarong Bicol naan. Narumduman ko ang palarong Bicol kay itong aki pa ako, diyan sa diyan ako nagdakula sa Virac, namundag ako sa Karamuran, nagdakula ako sa Virac, ang mga magurang ko, both teachers, sa public schools. Pag nag-host kay ton Katanduanes, an apamasyon abaan na sana. Nag-aaral sa kami kay ito, so mga magurang kan, so mga teachers na yaon dyan, host ang Katanduanes. Siyempre, ang billeting centers dyan, school classrooms, public school classrooms. Nag-aaral sa kami kay ito ng Katri. So Katri, kan mga, totoo yan, maniwala ka mo sa day. Katri may pipagamit sa mga atleta. Di darami duman sa classroom, designated classroom, uning teacher na ini.
Iniman ang sa imo manakatri ang gagamiton dyan. Pati yan na tamong ulunan. Gabos iyan tigdadara sa kunya. Pigaharakot mian. 3 or 4 days before the opening kan Palarong Bicol, pag unhost Katanduanes, inda ko tabi kung may nakaantabay ngunyan diyan sa Katanduanes, na inabot pa ang arog ka na sitwasyon ka ito. Sisibot ang mga teachers. Talagang grabing akomodasyon. Iyan na tamong na inarmidol. Igwa pa ngunyan ning tamong na pinag-armidol. Uso paan ngunyan. So pig-armidol bagabo, na paplantahon mo aning pertihon na nagkukurukilyab sa linig. Isisaray iyan sa kunyan sa cabinet. Gagamiton sa nan pag mga may special na bisita sa harong, piyesta, kumpleanyo o kung ano. Iyan gigamit man an, ititaoan na, okay, ipagamitan sa mga partisipantes, atletas lalong-lalo na, pag ang Katanduanes ang nag-host kay ito kang Palarong Bicol, arog kaan ka kunyan, ka apamado ang mga bisita diyan sa Katanduanes during the times. 70s yan 70s, 80s. Katanduanes. Sa totoo, pig-aral sa ina mga katri, mahiling mo, nag-aral sa kami kang katri. O dumangin sa classroom na araw kini kan eskwelahan. Yan. Tapos yung mga tamong ililaag sa silupin, mga planchado yan na armidol. Tapos ulunan. Yan, gabusan. Araw ka na nakomodasyon kang Katanduanes kito pag Palarong Bicol. Oh, sige tabi. Ayan ang mga enot pa niya tuodan ka para pang pataratara. Taod-taod tabi. Sa Lado International man mag-uro istoryahan kita. May text kita. Digdi po sa programa. Igwa po ning naawardan na kontrakta ini na inagi po sa bidding. Binantayan kan gobyerno. Taan sulamenteng kunyan obligasyon kan Aleco is tultul na trabaho an pangkaan tultul na trabaho an maggibo ka an tabi ano na rehabilitasyon kan Aleco tabi ano. Sabi man ni kumpadreng Noel Manalo, good morning pade. Sabi ni Pading Noel Manalo, maski baga suapek iyo man ang problema taka ito dai man nag-infuse ki kapital. Pig para paasa kita, mas duminakul pa sa utang. Sana sa paagi ka na pig grant ka national sa Aleco, mabawasan ang problema kan Aleco. Talagang nabawasan kumpadreng Noel. Bako sa nang sana kundi, talagang nabawasan ng dakula unun. Ayun. Ang advantage talagang pagbalik sa Aleco, nagbaba subaydan kan mga konsumidores kaysa APEC na paliog ang presyo. Na tiyempong buminaba kay ito su kunyan su electricity rates duman sa wholesale electricity spot market, kaya nagbaba su singil kan Aleco ano. Si Kinatawan Raul Borihon kan First District of Albay, mabuhay ka, sabi ni Kinatawan RB saro sa pag-iribata digdi sa DCGB, nagpundar kan tingog kan banwaan. Maasahan tabi batikan ng legislador. Kinatawan Raul Roy Borihon, sabi ni Kinatawan Raul Roy Borihon, tama yan. Good morning tabi Kinatawan Raul Roy Borihon kang Premier Distrito kan Albay. Mabuhay ka, Kinatawan RB Borihon. Mabareta mo ng alas 10 tapos igo kitang pag-uristoryahan sa Lado International. We will be right back. Hindi pa tapos ang ating laban. Mahaba pa ang ating paglalakbay. May pagkakataon tayong gawing mas matibay ang ating hanay. Muli nating gisingin ang lakas ng nagkakaisang taong bayan. Muli nating ipaglaban ang Pilipinas ng ating mga pangarap. Tara na, ipanalo na natin Senator Kiko Pangilinan! Call ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon ning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kang testa asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Welcome sa Armed Forces of the Philippines ang resulta kan pinakabagong tugon ng masa survey kan Octar Research. Ini makalihis na may rehistro kan AFP ang nasa 75% na trust rating o 7 sa 10 Pilipino ang mantidong halangkaw ang kumpiyansa sa Fuerzas Armadas kan Pilipinas. Sigun kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, patunay ini na mas halangkaw ang tiwala kan publiko sa dedikasyon kan AFP sa indang misyon na proteheran na nasyon, manteneron ang halangkaw na level nin profesionalismo asin transparency. Padagos ang AFP sa pagtaunin marhay na pagserbe para sa katrangkiluhan asin seguridad ka nasyon kontra sa external defense, disaster response asin peacekeeping initiative. Kasabay kay ni sinabi ni Padilla na committed ang AFP na lalo pang pakusugon ang sa indang serbisyo sa pagikan modernisasyon asin pagsunod sa diplomatic values. Ginibo ang Octar Research and Survey pon ka Nobyembre G sa God 16, 2024 na may 1,200 na adult respondents. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sa indong nadango, ang pinaka Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shea, syrup formula na. Para kung may kalentura ang aki, buhas agad, inom agad! Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Tingog Gan Banwaan. Pio Fernandez. Interconnected talaga yan, intrinsically. Ang kuryente, turismo, ekonomiya, yan ang pahayag ni Congressman Joey. Kuryente, maka-encourage kaning investor, magbugtakan factoria, opisina, operations.
turismo, so mga turistas, ma-encourage pa si rin dita, may mga pasilidad na maray, stable ang supply ng kuryente, ekonomiya, madalaga ng ekonomiya, tay guning turistang maadang-adang, iguning magastos kan sa indang dolares, digdi sa satuya. Mapapasiring itong mga dolares, pinasinsilyo na bilang peso, sa nagtitinda nin maritatas, nagtitinda nin pili, mabayad sa hotel. Sa hotel, may pangsweldo na sa room boy, sa paralinig, sa security guard, sa cashier, sa concierge, gabos. Masakay sa padyak sa turista, gabos, nag-circular na ang kwarta. Anapod kan, horizontal spending. Yan, so ekonomiya, turismo, kaya pipa kusog baga nara Congressman Joey, package po yan, including tourism, and ining kuryente, sarabay-sabay po yan. May mga dagdag kitang istorya sa luwas. Ikaduang bungkaras kan informasyon. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Tabi Sergio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga itong bareta, nakatarapos-tapos na matraining kan Commission on Election o COMELEC ang mga paratoklo na mga serbi bilang Electoral Board sa paabot na eleksyon digdi sa Bicol Region. Matraining naman sunod ang COMELEC para sa mga nagkapirang kapulisan digdi sa rehiyon. Sigun Sergio kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, may posibilidad man talaga na kumbaga police personnel na magserbi bilang electoral board sa Aldao mismo ka na eleksyon. Posibleng mangyari ni kung in kaso halimbawa sa Aldao ka eleksyon, pagkaigwanin kariribukan, tapos may natabi Sergio kaya nun kan mga paratokdo. Alaga digdi sa Bicol Region, di man yan tigilao man na mangyari, dahil ta tranquilo man ang kondukta kada eleksyon digdi sa Bicol. Alagad sigun kay Atty. Balata, kay poling bang magpasiguro na mag-training nin mga pulis. Dahil ta posibleng mangyari Sergio na kung halimbawa digdi sa Bicol may maestra na maghilang o kaya kung ano man na validong rason para dahil makapag-serve sa eleksyon, asinday na sindanin na ko ang kapalit, posible pulis ang maserbi sa kondukta ka na eleksyon. Kung kaya, sigun kay Atty. Baleta, isi-sertiyo sa Bicol Region, 147 polis ang isasuraran nila sa training. Pinakahalangkaw na bilang kaan, digdi sa probinsya kan Albay, na igualin 38 kapulisan, asin pinakaditman duman sa Catanduanes, na igualin 18. Kung kaya Sergio, inutun mo ng matraining sa mga maestra, iningbilog na bulan kan Marso and part of April, and pagkatapos nila, sunod naman na papararan sa training as electoral board ang mga kapulisan. Iyo. Tabi Sergio, ang dagdag niya itong Barata Alibigdi sa Luwas, Joshua Bina. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Mga preparasyones po sa nagadang-adang na eleksyon. Mientras tanto, yan sinasabi ko sa inyo. Ang masunod na ma-report, sinasabi ko, the man of the day, ang satuyang celebrator. Isang bagsak. Happy birthday! Pading Jomar Bien, good morning! Salamat Pading Pio. Thank you very much kang greetings. Ano itong pinadara mong retrato sa kong bubuaka? Ano ito? Iyo na ito, Padi, sutada. Tada sa nang ipagpipresentar mo sa ko? Nga, marangali tayo, guwapo man. Lako. Ang balita ko dyan, bangkete, ang gigibuhon. Sibot-sibot si Hermano Bong Jopil. Dahil naman Padi pwede ito, may trabaho. May trabaho, di kita pwede kaya. Kaya, uwi na naali mong picture. Kan Sabado yan. Today mo ka pinaising lamadang kang maski bordel mo yan. Sabi ko, kung may tada, saka ka na. O yan, may tada na. Loko ka talaga. Gawa ka pala kan Sabado. Family man lang. Kan Sabado. Oh, yeah. Unya kan Domingo budangon yan. Saan ang plano mo? Dahil kan pag Domingo, ano yun family giraray. Ngunyan, family na naman. Nakulong ka ngayong pamilya. Thank you very much naman sa mga nagpaabot ng greetings, Tabi. Kadakul-dakul pa dahil ko na nagkasirimbag. So, sana. Very good. That's good. Gari duman sa may, umay silibrado man sa may pier. Kwan,
Family, bagay ito. Commander. Of course, sa family. Family pa ito, siyempre. Family pa ito. Kaya gabo siyan. Tapos, dahil ta family ko man ang DCGB, abala ng DCGB. Loko-loko ka. So mga amigo kong kapitan bagad dyan sa ferryboat, papalusobong ko naman sa may gate kan pier. Pwede, postpone dito, postpone. Pag-una mo, dahil tumalargang mga ferryboat naman. Postpone. Happy birthday pa, happy birthday. Salamat pa rin, salamat man duman sa mga nagpaabot ng greetings kung maski piso-piso ko, may milyon ako. Lagi ka, pag dinegosyo mo pang loko-loko ka. Buha ka talaga. Pare sa mga dagdag na bareta, ano na kumunyanig di sa San Francisco Institute of Science and Technology, tangani na obserbaran tayo ng selebrasyon ninda kan ika-30 anibersaryo kan pagiging Technical Vocational School. Ang naunang dito na eskwelahan, magigirumduman pa rin 1995, ano pa sa nene, San Francisco High School. Pero dahil lang sa lockdown sa Kongreso, garo si Congressman Ed Selagman pa kayo sa nagbusol, dahil ko lang matandaan. Ibinusol ini na makonverter sa San Francisco Institute of Science and Technology sa rarom kan TESDA. Iyo. Kaya 30 taon na nag-ooperate ini bilang technical and vocational school. Ngunyan ang sa indang pagselebrar and nasa pagmisa pa si Father Fred Naga na iyon na imbitaran digdi. Ang saro sa aktibidad ninda pa di, iyon pasalamatan ninda itong mga nagkatirang mga retirees na naging katabang talaga kay ni kan eskwelahan para maging successful. So, iyo ang pinaka main event ninda, i-recognisar so pagtrabaho kan mga ito digdi. Sa sundok mo dyan, lalo pang nag-uuswag ang San Francisco Institute of Science and Technology. Gigibon iyan sa programa pagkatapos kaning misa, expected man digdi siyempre sa na bilang representante kanamayapaan ng Congressman Lagman, ang sayang aki si Mayor Priscilla Lagman kan Tabaco City na iyuan pahayag in behalf kan sa iyang namayapa ng ama. And of course, apwer ka itong sa mga retires, dahil ko pa garing nakukuha sa lista, tiglalalaw man na maabot digdi sa mga opisyales kan TESDA, hali sa region, si Madam Mariglo Makabuhay Sese, ang acting regional director, tiglalalaw man na maabot digdi. Saka ito pang sa mga representante pa di kan mga partner kan SPs iyo so mga kumpanya kan Siemens Incorporated, High-Tech Power Incorporated, Panasonic Industrial Devices Philippines Incorporated ta iyan baga pa rin piyo sa mga partner nila na pag nag-graduate digdi iyon mina akseptar kayan duman minatrabaho. So apwer kan saro sa magiging activity ninda iyo ining panibago na naman na pagpipirma kan MOA sa mga bagong partner kan San Francisco Institute of Science and Technology. Nagdadakula, naghihiwas, nagdadakula. Sige pa di ang bako sarap pa ding naghihiwas sa lugar. Ako dyan may construct na naman ng mga bagong building. Ang operation nila, sige ang hiwas, dakulon mas lalo ang nakikinabang. So, oportunidad sa trabaho. Yan. Roger on that. And digdi sa malilipot, ini ang main nindang campus, pero pang campus duman sa Barangay 4 sa Sitio Basod. So, bali duwa digdi ang campus kang TESDA, pero ang pinakamain ining San Francisco Institute of Science and Technology. Taod-taod kung magkaigwa kita pagkakataon, kaulayon ta ang pinakapamayo digdi si Madam Dana May Sakay, ang supervisor na bayang apod kang kimam.
superintendent siguro, dahil ko na anyway, School head. School head lang. vocational Oo. technical superintendent. Iyo. Kaya lang busy pa. Katatapos pa lang kami sa busy pa si Madam May Sakay. Mabalik lang kita pa dito taon. Okay. Baka sa programa na ni Pading Mar kung magkaigwa kita pagkakataon. Yan ang report. Hali digdi sa San Francisco Institute of Science and Technology sa Banuan kan malilipot Jomar Bian DCGB. Salamat, kumpadre Jomar. Happy birthday sa imo. Ali dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Congratulations man dyan sa S-Feast. S-Feast. Sa indong anibersaryo. Na medyo kapos na sa oras, ma-wind up na lang kita. Ito pong pag-restaurante sa Lado International, baka sa aga na lang. Tabi? Sa programa tama na Tingog Kan Banwaan. Sabi ni 8057, today, trivia, March 3, 1995, former President Fidel V. Ramos signs into law 7941 or the act providing for the election of party list representatives through the party list system. Sabi kan sa tuyang texter Mantabi, salamat sa pagtataunin dagdag na informasyon. Good morning kay Violeta Burilla, kan Barangay Hacienda, Maliktay. Yan, nagdadangog sinda. Violeta Burilla, Maliktay, dyan sa Hacienda, Maliktay. Si 1401, Suprisa Atabi Papapio. O yung garo Suprisa man ang dito, manungod duman sa pinag-istorya tanako na supply ng kuryente, so mga billeting centers ka ito na sige suburo brown out. Sana po dayan magkuan ngunyan mangyari man tabi yung saro base duwa due to emergency okay na, pero kung brown out dahilan sa talagang inefficiency dipisil na yan. Anong advice tabi dyan, Chief Tech Ramir? Igwa pang date na oras or pwede na kita nganing klarado ang masunod na programa palantabi ang sa totoo lang sa burunta ining panahon mo niya na medyo malipot. Ta sa Manila, ayun na nga nito, sasabi ta Kasubago, nagkakaransilar na kang klase, bako por dahil sa uran o baha, kundi sa init. Digdi sa to, nagkakaransilar nin klase, baha, budaoran ang rason duman, nagpuna, init, daipangani, so talagang bulaning tagmara, nasa transition pa sana. Ang sabi kan State Weather Bureau, yung Pag-asa, tibaad nga abuton ang 46 grado sentigradong heat index duman sa Metro Manila. Ay, naku, sabi ko na paano. Digdi sa satuya, naglilipot-lipot pa. Kaya saburon ta ini na natatadang panahoning taglipot na pinag-experiensya ta pangunyan. Pio Fernandez. Sa aga po may mga istorya kita sa Lado International na igo pong epekto sa bilog na kinaaban, pati sa satuya digdi sa Pilipinas. Sa pangarang kang bilog na puwersa, salamat kan sa inyong paghinanyog. Mahal na amang Diyos ang magbantay.